Hi guys, it's Kiki and welcome back to my YouTube channel. Nah, di video kali ini gue mau ngasih tahu kalian cara ngecat rambut dengan cara yang sehat, dan dengan cara ini rambut kalian bakalan tidak terlalu rusak seperti kalau misalnya kalian cat rambut biasanya. Dan kebetulan warna rambut gue juga udah, gue nggak ngerti ini warnanya apa, kayak warnanya sudah kayak amburadul kayak gitu. Ini rambut gue abis dari warna biru, dan warnanya itu kan biasanya warnanya menjadi luntur, warnanya kayak agak biru kesilveran kayak gitu. Dan ini warnanya gue nggak terlalu suka, jadi gue pengen ganti karena rambut gue kondisinya agak sedikit rusak. Jadi gue pengen tetap warnain rambut gue tapi dengan cara tidak merusak rambut gue terlalu banyak. Nah, kali ini gue mau cat rambut gue warna ungu seperti biasa. Gue punya cat rambut Miranda warna ungu. Jadi kalian bisa menggunakan cat rambut warna apapun yang kalian punya di rumah. Jadi kalian bebas mau menggunakan warna apa. Dan pastinya di video kali ini kita tidak membutuhkan krim developer kayak gini. Biasanya kalau misalnya gue cat rambut dan gue pengen hasilnya yang lebih maksimal, gue pasti ganti krim developernya itu pakai krim developer tambahan. Tapi kali ini kita tidak membutuhkan ini kita skip, tapi kita ganti sama produk yang lebih sehat, yang lebih bakal menetralisir zat-zat kimia pada pewarnaan rambut ini di rambutnya kita. Nah, di video kali ini bahan-bahan yang kita butuhkan hanya krim pewarnaan rambut. Kalian bebas menggunakan warna apa aja, terserah kalian mau pakai warna apa. Dan kalian bisa menggunakan krim conditioner warna putih. Pastikan itu warnanya warna putih karena kan ada conditioner warnanya kuning kayak gitu. Nah, sebetulnya ini lebih sehat kalau misalnya kalian menggunakan hair mask. Tapi karena hair mask gue itu warnanya kayak kuning ke orange gitu, tapi gue nggak pakai karena gue takut mempengaruhi hasilnya. Karena warna si hair mask gue itu warna kuning ke orange dan gue pakai warna ungu, gue takut hasilnya bakalan jadi kacau kayak gitu. Jadi gue memutuskan untuk menggunakan cream conditioner. Dan ya, langsung aja kita mulai. Kita masukkan si krim pewarnanya ke dalam wadahnya. Ini juga sesuai dengan kebutuhan kalian. Kalian mau pakai seberapa banyak sesuai dengan kebutuhan yang kalian. Gue sudah masukkan semuanya. Kemudian gue bakalan masukin krim conditionernya sedikit lebih banyak dari si krim pewarnanya ini. Gue bakalan masukin sedikit lebih banyak, jadi bandingannya itu 1:2. Sudah cukup. Kemudian seperti biasa gue bakal masukin virgin coconut oil, tapi biasanya gue pakai sekitar 2-3 pump. Ini gue bakal masukin 1 pump aja. Kenapa gue masukin 1 pump? Karena si conditionernya itu sudah bertugas memproteksi rambutnya kita. Jadi si virgin coconut oilnya itu hanya sebagai bahan tambahan aja. Kalau misalnya kalian nggak pakai juga nggak masalah. Ini kita aduk sampai rata. Ini udah gue aduk rata dan gue juga sudah menggunakan sarung tangan. Karena seperti biasa gue mau aplikasikan si pewarna rambut ini menggunakan tangan saja. Dan kalau misalnya kalian baru di channel gue, kalian pasti bertanya kenapa gue menggunakan sarung tangan. Karena kalau misalnya menggunakan sisir aplikatornya ini, nanti rambutnya kita itu ada beberapa bagian yang terlalu over proses, jadi membuat rambut itu rusak sebagian aja. Kali ini gue gak mau, dan gue bakalan section rambut gue dan langsung aplikasikan si produknya itu ke rambutnya kita. Feeling the darkness in his face every time he goes away. Semua adonan sudah teraplikasikan ke rambut gue. Ini gue bakalan tunggu dulu sekitar 20-30 menit karena kita tidak menggunakan krim developer, jadi kita harus menunggu sedikit lebih lama daripada biasanya. Ini gue tunggu dulu sekitar 20-30 menit. Gue tutup menggunakan hair cap. Nanti gue bakalan kembali lagi dan gue tunjukin ke kalian hasilnya gimana. Nah, setelah menunggu sekitar 40 menit, gue diemin 40 menit karena gue ragu kalau misalnya gue tunggu sekitar 20 menit itu gue ragu hasilnya kurang maksimal. Tapi kalau misalnya gue tunggu sekitar sejaman, itu terlalu lama. Dan hasilnya itu sama seperti menggunakan krim developer, jadi hasilnya sudah sangat maksimal. Ini kalau misalnya kalian lihat karena situasinya gelap dan nggak terlalu terang. Ini mungkin karena pencahayaannya sedikit kurang terang, jadi dia itu kayak kurang kelihatan. Kalau misalnya kalian bisa lihat, ini warnanya itu ungu banget. Tuh, ini ungu banget.
Mungkin nggak bisa kelihatan kalau misalnya di dalam ruangan kayak gini, tapi ini kalau misalnya kalian bisa lihat sih, ini harusnya udah kelihatan sih ungu. Dan ya, sampai di sini untuk video kali ini. Semoga kalian suka. Semoga membantu kalian yang pengen mewarnain rambut dengan cara sehat. Kalian bisa ikutin trik-trik yang gue lakukan tadi. Dan ya, jangan lupa untuk like, komen, dan juga subscribe. Pastikan kalian sudah menyalakan tombol notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan kalau misalnya ada video baru di channel gue. Thank you guys for watching. Bye.